Faaupufai o le ua tapena ma e lei uma le masina lenei ia ua estala aloia e lei uma le masina lenei o le a utō laulauina uma atu faamoemoega le aga o lai ai e o loo mai mo mai ia faifofiti e le lilo ma e le mafai ona utō laulauina o te foʻi savai mo usau tumua fesili le tofā po le a le tatou polokalame fai ou tapena e leʻi uma le masina lenei ua faailo Samoa o ai sui o ai tumālō o le ua maeʻa ona taupati mai o le aso lava nou faamavae ai o le aso foʻi nana lagona ai le agaga mafanafana le aso lenana toʻatele ai nisi na toe o mai toʻatele ia lesi upu e vane ai ma loʻu talitonuga e pei lava o upu masani ia e foaʻi mai ia le atua le auvaa o le faamoemoe lenei ese a le taimi o le tagata ese le taimi o le atua Samoa e le eto e tau whaamatala atu le ua mai le whiau whalenanga. O le nuu mela valu i lo tūlai, o le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu i le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo Samoa. E leo so no fo o le no fo le tunu e leo fatasi pui fatasi matausi fatasi e sama uma o ani tatou fe se inga upu matala le lumanai o te tatalo atu malo nganga falo o ana nafi wa ia ele tua ele to fia mana tua ai na maia le tunu pele tato fusi fatasi le fau malo mo tato saili malo mo le lumana lau sunga tu le epa sai lele malile ngoi lau fionga le saufa pito fiene Naomi Mataf ele la ititi le temi na tato mafutai ma si la fia le tua le temi o tato ngā lue fatasi whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga whawhetai urua whaibalo filima e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na taua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, pawhile mu le tunu.